Musailamah Kadzab sabe na tiep thon. Ha, Musailamah Al-Kadzab, ha, gelar terbesar yang diberikan kepada seorang pendusta, penghulunya pendusta, sehingga namanya Al-Kadzab Musailamah. Ha, na jameun watée Nabi geutanyoe ka wafeuet, watée Rasulullah ka wafeuet, tampuk pimpinan khalifah pertama dipegang oleh Abu Bakar, maka watée nyan Abu Bakar cukup hék bak neupeutimang karena terlalu banyak kaum murtad. Musailamah Al-Kadzab bak mantong peperangan-peperangan masa Rasulullah jiseulamat sabe. Bahkan na dalam sejarah, meunyoe takalon dalam sejarah, dalam kitab Khulasah, dalam kitab-kitab, cerita para sahabat, Musailamah Kadzab meugah-meugah na pernah beriman. Watée lheueh talo debat masalah ayat Al-Quran, watée treun ayat, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tairan ababil." Watée nyan Musailamah Al-Kadzab menampakkan keberaniannya di hadapan khayalak ramai, dia menciptakan ayat-ayat rakitan. Fil. Nyan bahasa jih. Ha, ipeugah meunyoe lagée-lagée modern nyan ayat Quran, lôn jeuet ku. Lam Quran meutuléh, "Ara'aital ladzi yukadzdzibu," bukan, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Kheun Musailamah Kadzab, meunyoe lagée nyan ayat, lôn jeuet ku. Nyang lé ureuëng kiban cara jih keuh, sabab jih nyan ureuëng nyang salah, ramé ureuëng dukong. Peusapa treuk ngon-ngon, undang ureuëng dong nyang bak teungoh kawan ramé peugah, "Fil. Wa badanuhu kabir." Ipeukab-peukab ayat Quran, ipeupok-peupok lagée ipeusajak. "Wa uzunuhu kabir. Wa anfuhu tawil. Wa ainuhu saghir." Nyan bahasa jih. Bahasa Arab ipeusaban ngon bahasa Al-Quran. Tapi, bék ilée tapeugah ureuëng unta hai itém deungoe. Gura that makna, meunyoe lagée nyan ayat Quran nyang ka, peue nan ni gura that ayat Quran. Fil, gajah. Wa anta tadri fil, tahukah kalian gajah? Peugah lé jih, wa badanuhu tawil, wa badanuhu kabir. Gajah badan raya. Mantong nyang hana teupeue nyan. Ngon ureuëng buta dia geuteupeue. Geumak mai geudeungoe uroe geuh. Ah watée dudoe jih nyebrang. Minah jiôh, tapi keukuatan jih teutap digalang, peungikot jih mantong ramé. Watée masa Abu Bakar menjadi khalifah, maka tantangan terbesar yang dihadapi oleh Abu Bakar adalah Musailamah Al-Kadzab. Dia kembali bangkit mendakwakan dirinya sebagai pengganti Muhammad. Peranglah. Sigohlom terjadi peperangan, inilah Islam. Islam lebih dahulu, lebih mendahulukan musyawarat. Hana lam Islam nunggu keureupam-keureupum. Hana cok keusimpulan bak jamu jaga lam Islam. Hanjeuet cok keusimpulan lam seupôt dalam Islam. Harus dengan musyawarah. Dan nyan perintah Allah, "Fasyawwirhum." Bermusyawarahlah. Allah Ta'ala akan neubri pertolongan kepada orang-orang yang tidak memilih pilihan hatinya tersendiri. Kalau dia tak mampu, dipiléh ramé-ramé. Maka di antara na 10 droe sahabat Nabi nyang bak watée nyan kon sahabat 10. Leubeh kureueng na 10 droe perkumpulan sahabat meuduek-duek deungon Rasulullah. Nabi na pernah neuceuritakan bak para sahabat nyang bahwa setelah aku wafat nanti, akan ada salah seorang ahli ibadah daripada kalangan umat dan sahabatku, tetapi di ujung kehidupannya, dia itu binasa imannya. Nanti di akhirat, gerahamnya lebih besar daripada gunung Uhud di dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Jadi haba Rasulullah nyan kan turun-temurun. Mandum ureuëng klik, "Ya Rasulullah, na meudoa bék roh kamoe lam kawan nyan." Insya Allah, sama-sama tameudoa. Sama-sama meudoa, sama-sama meudoa. Watée Nabi ka wafeuet, kan ka timoh masalah barô. Na salah sidroe sahabat Nabi nyang tinggai watée nyan dua droe treuk ureuëng. 10 droe nyang neupeugah lé Rasulullah bak watée nyan, lapan ka wafeuet. Tinggai dua droe treuk. Meunyo hana salah lôn, meunyo kon Abu Dzar, Abu Hurairah. Sidroe treuk Ar-Rijal. Ar-Rajal, Rajal nan geuh nyan. Meunyo hana salah Ar-Rajal. Rajal itu adalah ahli dalam Al-Quran. Hebat dak nyan? Rab-rab bacut taho dengan, dalam sejarah karab-karab bacut taho ngon Mu'ad bin Jabal. Saidina Mu'ad itu adalah ahli dalam Al-Quran. Teureukam mandum peue nyang neupeugah lé Rasulullah. Wahyu-wahyu nyan copy paste bak utak, dalam utak Saidina Mu'ad. Ureuëng hebat-hebat. Maka Ar-Rajal menawarkan diri bak Abu Bakar. Watée ka na keuputusan untuk jak prang jamaah keulompok Al-Kadzab, Musailamah Al-Kadzab, Ar-Rajal neubeuranikan diri meuhadab Abu Bakar di hadapan para sahabat, "Wahai Khalifah, wahai Abu Bakar, berikan kesempatan kepada lôn untuk lôn meureumpok dengan Musailamah." Mandum ureuëng neutantang, "Bék, keupeue neujak meureumpok ngon jih? Nyan rhot droe-droe treuk lam kawan jih." Insya Allah, neupeugah lé Ar-Rajal, gobnyan tulus nyan, ingin membantu. Karena nyang geuneuk jak naseuhat lé Ar-Rajal kon Al-Kadzab, sahabat-sahabat nyang ka murtad. Barokon gobnyan beriman, barokon gobnyan gét-gét, sama-sama ahli-ahli ibadah dum, ureuëng-ureuëng seumayang mandum, awak tahajud macam-macam lah. Tiba-tiba di saat Rasulullah ka wafeuet, maka banyak orang berbalik arah. Pakon? Yang pertama, nauzubillah min zalik. Ileumèe keu geutanyoe, kalau kita telah muslim, maka ikhlaslah. Bék protes-protes. Walaupun tanyoe hana mampu tajalani lom, tapi bék na meu-ubé padé, ubé ujong padé pih dalam até tanyoe. Bék na semiskal zarah pun di dalam jiwa geutanyoe ureuëng nyang ka neuberikan nikmat iman dan Islam oleh Allah. Jangan pernah kita bertanya, "Kenapa aku menjadi orang Islam?" Meunyoe lagée nyoe gasien lôn, ya Allah, keupeue mai lôn Islam that? Nyoe le bahasa-bahasa meunoe. Mungkin ureuëng nyan di antara alasan mereka tak ikhlas. Ka neubeudôh Ar-Rajal lheueh meureumpok ngon Abu Bakar, neutanyong lé Abu Bakar, "Siap droeneuh?" "Insya Allah." Peue alasan droeneuh nak meureumpok deungon Al-Kadzab? Neujaweueb lé Ar-Rajal, "Musailamah nyan, hai Abu Bakar, saboh gampông ngon lôn." Nyan keuh ngon rupanya saboh gampông dua. Awak gampông lôn nyan, ilôn kutu'oh keu jih. Ha, ilôn manyak-manyak nyang kumè-mè kusubleuet ngon jih. Nyan bahasa tanyoe. Mè-mè cé lôn ngon jih. Ha, yak drop-drop bieng dua aku. Nyan bahasa tanyoe. Ilôn lôn tu'oh keu jih. Bah lôn ci hadapi. Beutôi? Beutôi. Biet? Biet. Diizinlah. Sebagai utusan, karena bak masa Rasulullah sigohlom na peperangan, na neujok utusan ilée. Neujok surat ilée lah. Ha, geupakat tamong dalam Islam. Meunan dalam aturan Allah Taala, meunan dalam aturan bak masa nyan sampai dengan uroe nyoe. Artinya dengan dialog, diplomasi. Ha, na cara droe. Nauzubillah min dzalik. Ar-Rajal tidak terpilih menjadi orang yang selamat. Rupanya yang diceritakan oleh Rasulullah, ada salah seorang orang yang paling hebat dalam ibadahnya, orang yang hebat dalam ibadahnya, tetapi setelah aku tiada, maka dia itu menjadi orang yang murtad dan dosanya tidak akan pernah terampuni. Abu Hurairah yo nyoe. Watée geubileung ureuëng dua droe teuk tinggai, meunyoe kon jih geulong. Nyan keuh nyang na lam ulée geupaki nyoe, ya Allah. Nyoe kiban cara nyoe. Susah neukheun lé. Rupanya Ar-Rajal yang murtad. Maka geutanyoe إن الله وملائكته يصلون